Ya no lo guardo más, pero no lo digas tú. Cuando Irma Serrano pronunció esas palabras, no miraba a la cámara, ni hablaba desde un escenario. Fue un susurro dirigido a alguien cercano, en una habitación silenciosa donde el tiempo ya no perdonaba. Esa frase cayó como una sombra sobre décadas de silencio. ¿Qué era lo que no quería guardar más? ¿Una culpa? ¿Un amor escondido? ¿O una verdad que nunca debió salir a la luz? La tigresa, la mujer que gritaba en el Congreso y desafiaba al poder con su mirada, elegía sus últimas palabras, como quien suelta una carta, sin abrirla. No dio nombres, pero todos pensaron en él. Javier Solís, la voz de seda, el hombre que murió joven, pero nunca dejó de cantar. En la memoria del pueblo, tenían un vínculo más profundo de lo que el público supo. ¿O fue solo un momento compartido que ella decidió guardar para siempre? Lo cierto es que, desde aquel susurro, ya no podemos recordar a Javier, sin preguntarnos qué significaba para Irma y qué significó ella. En su historia nunca dicha, en los años 60, Javier Solís era la voz que salía de cada radio y entraba directo al corazón del pueblo. Su estilo era elegante, contenido, lleno de una nostalgia que parecía hablar por todos los que sufrían en silencio. En cambio, Irma Serrano aparecía como un torbellino, feroz, provocadora, con una presencia que rompía las reglas y desafiaba lo establecido. Ella no cantaba para consolar, cantaba para incomodar. Ambos venían de orígenes humildes y ambos habían escalado una industria artística que no perdonaba errores, pero sus caminos eran distintos. Javier encontró su fuerza en la vulnerabilidad, Irma en la rebeldía. Se dice que se admiraban a la distancia, pero también se temían un poco. Dos universos que coexistieron en la misma era sin tocarse por completo. ¿O sí? No todos los amores se gritan, dijo Irma en una entrevista, y quizá esa frase explicaba más de lo que parecía. No hubo una fotografía, no hubo un testigo, solo rumores y miradas cruzadas en eventos públicos. Dicen que se vieron por primera vez en una entrega de premios. Él ya era una leyenda en ascenso. Ella, una figura que desafiaba la norma. Javier, siempre discreto. Parecía incómodo ante la presencia magnética de Irma. Ella, en cambio, mantenía la mirada firme, como si ya supiera que él no podría olvidarla. No hay registros, pero los músicos, los técnicos, los que estaban entre bastidores, lo decían entre susurros. Algo hubo ahí, no era amor común, era otra cosa. Los encuentros que siguieron fueron igual de discretos, casi invisibles, para una prensa hambrienta de escándalos. Quizá por eso nadie puede afirmar con certeza que los unía. Pero algo quedó, una incomodidad en la voz de Irma. Cuando alguien mencionaba a Javier, un silencio repentino. Cuando hablaba de la década del 60, una sombra en los ojos. Cuando sonaba una canción suya en la radio. Los que estuvieron cerca no se atreven a contar más. Los que no lo vivieron solo pueden imaginarlo, y así, como un verso perdido en una canción olvidada. Su historia compartida se convirtió en un secreto que nadie escribió, pero que todos sintieron. No hubo ruptura oficial, no hubo cartas filtradas, ni declaraciones en revistas, pero hubo un vacío, uno que se sintió en las canciones de Javier y en los silencios de Irma. A mediados de los 60, Irma desapareció por un tiempo de los escenarios y la prensa. Los que la conocían notaron su tristeza, aunque ella nunca la explicó. Javier, en cambio, continuó cantando, pero con una melancolía más densa, más opaca. Las letras seguían hablando de amor, pero algo había cambiado, como si el dolor ya no fuera una actuación, sino una confesión. Cuando Javier murió en 1966, Irma no asistió al funeral. Nadie la vio llorar, ni decir una palabra pública. Pero una ex empleada suya contó años después que Irma guardaba en su habitación una sola foto enmarcada. Junto a velas y flores secas, era Javier, sonriendo, como si la vida aún le debiera algo. No lo lloré en público, pero lo he llorado toda la vida, le confesó Irma a una amiga cercana, y con eso bastó para entender que hubo una despedida, aunque nadie la escuchara. Una historia que quizás comenzó en secreto,
y terminó en el más profundo de los silencios. Un adiós sin abrazo, sin carta, sin última palabra. Solo una ausencia que nunca dejó de doler. Pasaron los años y las preguntas nunca cesaron. A Irma le preguntaban con frecuencia si había amado a Javier. Ella sonreía, miraba hacia otro lado y soltaba frases como «hay amores que no se cuentan, porque se sienten demasiado». Nunca dio una respuesta directa. Y, sin embargo, cada evasiva parecía más una confesión que una negación. Pero lo más impactante no fue lo que dijo en entrevistas. Fue lo que dijo cuando pensaba que nadie la escuchaba. En sus últimos días, rodeada solo por personas cercanas, Irma murmuró: «Ya no lo guardo más, pero no lo digas tú». Una frase a medias, una puerta entreabierta, una verdad que se insinuaba, pero no se entregaba del todo. ¿Era culpa? ¿Era amor? ¿Era ambas cosas? Quienes la conocieron dicen que Irma no era de arrepentirse, pero también dicen que ese susurro no fue casual, que venía de un lugar muy hondo, de una historia vivida, pero jamás contada. Y tal vez eso fue todo lo que quiso dejar, un cabo suelto, una frase colgando del silencio, para que los demás sintieran lo que ella nunca dijo. Javier Solís murió joven. A los 34 años ya había grabado más de 300 canciones. Era la voz de una generación que buscaba consuelo en la tristeza bien cantada. Con su estilo, mezcló el bolero con la ranchera y creó un sonido único, que ningún otro pudo repetir. No era el más guapo, ni el más escandaloso, pero tenía algo que el público sentía como propio. Cantaba con una sinceridad que no se podía fingir. Con cada nota, parecía contar su propia historia, aunque la letra no fuera suya. Venía de una infancia pobre, trabajó de carnicero, cantó en bares, y poco a poco construyó su lugar en la música. Nunca se rindió, ni siquiera cuando los médicos le aconsejaron reposo. «Mientras tenga voz, cantaré», dijo en su última entrevista, y así lo hizo. Hasta el final, su muerte dejó un vacío que no se llenó con homenajes, porque no se fue solo un artista, se fue un eco que aún hoy resuena en las casas, en los taxis, en las memorias de México, y aunque Irma nunca contó su versión, el legado de Javier sigue hablando por él. Irma Serrano no fue una artista común, fue actriz, cantante, política y, sobre todo, una mujer que no pedía permiso para existir. Su carrera estuvo marcada por escándalos, pero también por valentía. Grabó más de una docena de discos, actuó en cine y teatro, y escribió libros que incomodaron a muchos. Fue llamada irreverente, rebelde, y en más de una ocasión, peligrosa. Pero ella decía: «Prefiero incomodar que ser olvidada». Irma no temía hablar de poder, de sexo, ni de censura. Sin embargo, hubo un solo tema que siempre evitó: Javier Solís. Ante cualquier pregunta, evadía, cambiaba de tema, o simplemente sonreía, no por vergüenza, sino porque entendía que algunos silencios dicen más que 1000 declaraciones. Su forma de guardar la historia no fue olvido, fue protección a lo largo de su vida. Fue muchas cosas, pero nunca una víctima. Tal vez por eso decidió llevarse ese capítulo con ella. Irma murió sin aclararlo, pero dejó gestos, frases y un espacio en blanco que no se puede rellenar, porque a veces lo más valiente no es contarlo todo, sino elegir qué guardar para siempre.